Major General Jim Muhwezi naagira ngu aha murundi ogu ngu naaza kureeba ngu buri kyaro kyatunga amashanyarazi n'amaizi. Buri kyaro nikiza kuba kirimu amashanyarazi n'amaizi. Minisita Jim Muhwezi yaayongyera yaaraganisa okwongyera aha miruka ngu kibahwere okutunga amashomero na sente za PDM ahabw'okuba Rukungiri ekafeerwa ebintu bingi omu bwire obu emazire neehakanisa. Buri muruka gw'omu Uganda gwine kutunga primary school. Yes, nimuza kugitunga ya gavumenti. Yes, nimuza kutunga miriyoni igana za PDM. Bamwe aha batuura baagamba aha bintu ebi barikwenda. Mushabire oruguuto rwangu rukurosinga ruze Bulembo? Nimurumanya? Abarikurunshaba bakunteeraga amasimu ereezeho nareeba bareebera. Mbwenu naaganira nawe turi hariya yaagira ngu naaza kugambira inginiya ekyoma kyaza kugira kita? Kyaza kuraba okukikora. Mpunga akakuruga aha junction erikutoora kuriya owa Kamishana okunyegyera kunu. Ako twaba nitukushaba kugira ngu obaase kukateeka omu nkora. Beitu omu gandi makuru kuruga Lyantonde, eby'obwegyese biri aha rutezyo ahabw'abeegi kusiiba nibataranga aha motoka z'oburuuru ekirikubiiriza haihi na butandu. Amakuru aga twagashanga omuri za raare eziriyo nizikorwa okwetorora disiturikiti egi. Kampeyini butatukwata tukabura kuhikiiriza amateeka. Tukendeeze abaana. Abamu batidde abaana batadde ku drives zaabwe osanga emotoka erimu omwana wa ssomero kitwalemu singa omwana yabadde nga mwana wo ng'omwana wo yali ku drive ya munabyabufuzi banne bali kusomero basoma nabwekityo twagale nnyo okulembera abantu naye nga tulumirirwa n'eggwanga tugenda okukulembera tukubize abaana b'abantu abo bagende ku masomero basome. Omuntu reeba namba emyaka mito eshemereire kuba neeza aha ishomero kwonka batarikushoma. Beitu hariho orwekwatso ngu n'amashomero gakabaza hare. Ministry Education nitugyebaza munonga kwonka obu tukugyebaza hakirimu ebyaro na munonga ebicweka ebikiine distance ningwa kuruga ahu omwana amaka g'abaana ahu gakuruga ahu gari kuza kuza aha mashomero ga boona bashome. Ninkugyerezaho itwe nka Kanyeganyegye nk'ekyaro ishomero ry'okubanza ni Mpumude eryakabiri ni Karyamengo. Kirikumanyisa ngu omwana ow'emyaka kutandikira ahari ena, etaano omwana takubaasa kwetwara aha ishomero. Abandi baana bato bahugiire omu kushuubura endeere, okuriisa, n'endiijo mirimo etarikubaikiriza kushoma. Bakanteekamu bakanteekamu hati kaaka yaija omukozi yaabura bankora ki banyiha omu ishomero bangira ngu mbe ndiisize embuzi mbakore ki baronde omukozi hati ku naarugire Ku naarugireyo banga kumuronda naabagambira baayanga hati eshaaha naisa embuzi. Sente zikabura. Okabura esente kyatuma otaaza aha ishomero? Ahabw'okuba kokuba norabamu oshanga abaana abakubaire bari aha ishomero batariyo. Kubukuba buri obwire bw'okuhinga oshanga omwanya gw'okugira ngu tuhumurire abaana oshanga abaana baaba babanza kumanya babanze baza kubyara ebihimba baza kubyara ebicoori. Obukuba buri obwire bw'obutare ohurira abazaire abamwe bagira ngu baaza kutuma omwana omu katare manya aza kurondayo sente. Mbwenu aha nimpiga abazaire abaine enteekateeka etyo ngu abaana baitu tureebe ngu baaza aha ishomero Ahabw'okuba kakuba atagira eizooba eryo, lesson y'abandi ebi barikuba bashoma, we wenka wenka ogwo owayosha naba atagishoma. Ndi Sande William na Dan Basibye ahabwa TV West.